Ces koj nyob rau Nyab Laj teb yom puas yog? Koj nyob rau Nyab Laj ne, yog kuv txom nyem, nyiam tsis li tua ntiav ntxov ne, kuv yuav nyiaj ntsuab, hnov lawv tham koj nyiaj los ua na, no ces haj yam sab tshaj tau ib. Kuv nug koj es koj hais kom nrov nrov es thiaj tau koj lub suab zoo thiaj tau coj mus tso ua pov thawj rau hauv yom. Ces thaum nej mus, thaum uas Maum Yias tuaj dag nej ces Maum Yias tsis qhia tej yam nyuaj nyuaj los tej uas nqi ib nqi ob nqi peb nws yeej tsis qhia li puas yog, thaum pib tuaj dag nej na puas yog? Nws tsis qhia li as, nws tsuas qhia qhov ncaj ncaj thiab qhov uas kom yus mob mob siab yus thiaj mus nqa nyiaj mus rau npe hauv xwb no na. Nws qhia lawm thaum nws tuaj qhia yus na. Es thaum tus Maum Yias nws dag nej ne, es thaum nws pib tuaj dag nej ne, nws hais lus zoo zoo los, nws hais lus zoo zoo xwb los nws tsis hais lus phem li tam sim no los? Nws hais lus zoo tshaj plaws li tij laug lauj. Nws yeej hais tias nws li nws muaj ib lub siab thaum nws nyob pem Nplog nws txom txom nyem mas nws muaj ib lub siab yog tias nws tau zoo mas nws yuav los hlub Hmoob los pab peb cov Hmoob no na yom. Nws, tus Maum Yias no thaum tim thawj nws tuaj qhia mas zoo tshaj plaws tij laug. Tus Maum Yias no ces yog ib tug pog Hmoob Nplog xwb no, dag noj dag haus. Thaum nws nyob Nplog teb nws twb dag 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 Hmoob Meskas tsis txaus ces nws mus txog Meskas teb nws rov qab los dag nej cov tib neeg txom nyem. Tus Maum Yias no lub siab lim hiam os, Maum Yias no tsis yog hlub Hmoob na, kaus Hmoob xwb na. Li tam sim no mam li paub no ces lig yus thiab ntag tij laug. Ces thaum nej tsis tau nkag rau hauv, thaum nej, nws, nws tuaj qhia mas nws qhia zoo tshaj plaws li. Thaum nej tsis tau nqis peev ne, thaum nej tsis tau nqis peev ces, thaum nej tsis tau nqis peev ces lawv hais tias yooj yooj yim li ub no xwb los? Lawv puas hais tias nyuaj, txoj hauj lwm no mas nyuaj heev no, lawv puas hais tias nyuaj los lawv tias yooj yim? Lawv tias yooj yim xwb, tsuas nej rau npe hauv tas mas nej pw kom xov tooj xwb los nej sawv los nej tau nyiaj, nej tau nyiaj txhua txhua lub hlis, nej coj tau ib tug qhua ob tug qhua los txhua txhua lub hlis nej tau nyiaj lawm hais. Nrhiav tau ib ob tug qhua xwb tau nyiaj lawm no los hais ntawd los? Hais ntawd, nrhiav tau ib ob tug qhua ntawd yus mas koj yeej txhua txhua lub hlis mas koj yeej tau nyiaj xwb no. Thaum thawj lawv qhia na tiam sis lawv ua tau, lawv thaum ntawd mas lawv dag yus xwb mas yus rau npe tas, yog tias koj tseem coj tau qhua thiab, yus coj tau qhua mas ib lub hlis no koj yuav tsum coj tau ib ob tug qhua mas koj thiaj li tau nyiaj xwb xwb os. Koj tsis coj tau, koj coj tau ib ob tug thaum thawj lub hlis lawm xwb mas lub hlis tom qab koj tsis tau nyiaj thiab no. Ces rau npe tas mas lawv mam li qhia no las. Ok, ces raws li kuv to taub ces tus Maum Yias lub hlwb dag noj dag haus ntawd hais li no puas yog? Raws li kuv to taub ces nws, thaum nws tuaj dag nej ces nws hais tias koj nrhiav tau ob tug qhua ces koj tau noj nyiaj txhua txhua lub hlis, tab sis thaum koj mus tso kiag nyiaj rau hauv, koj mus nqis peev tso nyiaj sau npe ces lawv hais txawv thiab yom, lawv tias koj yuav tsum nrhiav kom tau txhua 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 lub hlis mas thiaj tau thiab nawb, lawv hloov kiag no puas yog? Yog kawg tij laug, lawv hloov kiag koj tias. Tus Maum Yias no xyov thaum twg mam tsum, tus Maum Yias dag noj dag haus xyov thaum twg nws mam tsum li lauj. Xyov nws puas paub txaj muag, nws ntsej muag, xyov nws puas paub txaj muag li os. Kuv saib ntshe niag ntawd nws poj Hmoob Nplog, nws tsis paub txaj muag kab vim nws yog Hmoob Nplog xwb ne, tuaj Nplog teb tuaj ne. Yog, lawv thaum yus rau npe tas yog tias, kuv hais kuv poj niam, kuv poj niam tias, kuv hais poj niam tias, yog ua no mas koj txhob mus hais tej kiag lauj, koj hu rau wb tus tij dab laug uas hu hu tuaj wb, wb tseem ua zog na Nyab Laj na. Ces wb tus tij dab laug ko hu tuaj tias muaj ib lub tuam txhab no ua lawv lawv nyiaj kawg, yog tias wb ua no ces wb mus tas nyiaj los ua, yog tias tsis tas ua zog lawm nyob noj cov nyiaj no xwb no ces ua ces poj niam kub siab ces wb thiaj mus txais nyiaj nram no, wb tseem nyob puag nram Nyab Laj, wb mus txais nyiaj nram Nyab Laj xwb. Ces koj poob pes tsawg phav dollar na? Raws li peb cov nyiaj Nyab Laj no mas kuv mus txais 30 lab ntawm ib yam uas peb Nyab Laj no 36 yom. 36 ces poj niam ho mus txais wb tus tij dab laug 8 lab thiab, 8 triệu nyiaj Nyab Laj thiab no ces 38 triệu a. Ces twb yog yuav luag 300, twb yuav txog 300 dollar lawm. Ib yam peb sab Nyab Laj kuv twb tsis tau paub nej cov nyiaj, twb tsis tau paub muaj sib ntxiv los yog tau cas. Tus maum Yias no yog cov dag peb cov kwv tij Hmoob txom nyem npaum li cas nws mam tsum lauj. Ntshe nws noj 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 kom plab tawg nws mam tsum los cas, nws plab tsis tau tawg nws tsis tsum li ho tus maum Yias no. Coj yam neeg mas thiaj li tsim nyog, yog hais txog ua li. Es thaum nws tias, thaum nws hais tias uas peb lub hlis rau lub hlis rau lub hlis ntawd nrhiav tsis tau qhua muab nyiaj ces thaum ntawd yog dhau rau lub hlis koj nrhiav tsis tau qhua ces koj hais ces nws tsis kam muab nyiaj li puas yog? Yog, thaum ko ces hais ces nws tias, nej twb nrhiav tsis tau qhua, nej tau ob tug qhua thiab xwb, thiab nej twb tseem tsis tuaj ua raws li peb txoj cai no, thaum no mas lawv muab txoj cai tias yog tias leej twg nws tsis mus nkag hauv kiag mas lawv yuav tsis muab nyiaj kiag thiab no, thaum twg yus rau nqe tas lawv hloov kiag no. Ua cas thaum ntawd koj tsis hais rau tias, ua cas thaum nej tuaj ntxias peb nej tsis qhia nej cov cai zoo tias nqi ib nqi ob nqi peb no, cas thaum peb nkag ces nej muab nej cov cai hloov tag rau peb mas peb twb them nyiaj tag nej mam hloov mas, koj tsis hais no saib nws teb puas tau koj mas. Txawm yog thaum ko yus twb tsis tau paub lauj, es ua ua tom qab no ces yus mam li xav xav ces mam xav tau ces no, nej hu los nws tsis teb, nej txawm kaw lus mas nws tsis teb, nej txawm sau ntawv mas nws tsis teb li na. Tam sim no mas nws txaj txaj muag los qhia hov mas ob hmo ib no kuv tseem nkag mus nws txaj muag los qhia heev os mas nws cia tus message nyob pem uas pem Nplog los tuaj qhia hauv koj, wb kuv nrog message Meb Kawm lawv sib ceg sib ceg, kuv es koj mas ib tug hu Meb Kawm ib tug hu message no ob tug pem Nplog koj. Nkawd hais li cas rau koj? Nkawd hais li cas rau koj? Nkag mus sib ceg sib ceg hauv ces nkawd hais tias tej ko nkawd tsis paub lawm, yog nej xav paub ces kom kuv xav paub ces kuv hu mus rau Meb Yias xwb no, nkawd hais no. Txawm yog lawv lub tswv yim dag noj dag haus ces no, koj muab pov rau kuv, kuv muab pov rau koj, nkawd muab xa rau Maum Yias, Maum Yias muab pov rau nkawd, nkawd muab pov rau Maum Yias. Lawv lub tswv yim dag ces li no mog, lawv tias, Maum Yias tias Maum Yias tsis yog tus txais nyiaj. Ces uas Xis lawv ho tias Xis lawv muab xa rau Yias lawm thiab, ces mus nrog hais rau Yias, ces mus hais Yias, Yias tias es koj xa rau Xis ces koj mus hais Xis thiab no ces lawv muab pov ib tug rau ib tug, lawv lub tswv yim dag ces lawv ua txhua yam kom tau noj nej cov nyiaj dawb dawb mog. Ces kuv nkag mus nrog lawv sib ceg hauv lub uas, lawv muaj ib lub uas yus mus kawm kawm ko na, ces wb nkag mus nrog nkawd sib ceg sib ceg hauv ko ces ua rau wb hais kiag rau hauv lub ko ces lawv sawv daws lawv cov lawv tseem yuav nqe peev na, ces wb hais ko ces lawv ntshai tag ces lawv tsis kam nqe peev lawm ces ib pliag uas lawv kawm tag ces message Meb Kawm nkawd hu tuaj cem wb. Hu tuaj cem neb cem li cas thiab? Cem neb li cas thiab? Cov sib sib ceg npau taws tshua nco qab nkawd ua no, wb ob tug no wb tsis ua wb niam tsis nyob twj ywm os, wb nam nkag mus hauv, wb nam nkag mus hais nkawd mus cem hauv mus hais hauv tias kom nkawd them peb cov nyiaj rov qab no, nej no wb hais tias lawv dag no, ntsis no ua lawv cov qhua lawv tsis kam rau npe rau hauv lawm mas lawv tsis laib qhua lawm mas lawv tsis txaus siab rau wb thiab no. Ntuj, kuv qhia rau koj, kuv qhia koj rau kwv na, lub tuam txhab no tsis yog Maum Yias lub no, lub tuam txhab no yog Suav lub os. Maum Yias mus tso npe, mus ua lawv qhev nyob rau hauv xwb no, tsis yog Maum Yias lub no. Maum Yias no nws muaj plhus hais tias yog Maum Yias lub tuam txhab. Yog Suav lub xwb, nws tsis txaj muag los cas nws muaj nws lub na, yog Suav lub tsis yog nws lub. Yus nyob deb deb yus twb tsis paub ces tej hais cas yus ruam ruam ces yus cia ntseeg thiab tij laug. Kuv mas kuv nyoo li tiag. Sawv daws tsis muab tus Maum Yias pog dag noj dag haus no rhuav kom txaus, muab nqis rau YouTube, muab tso kom thoob ntiaj teb kom txhob dag tau leej twg ntxiv no. Tus no mas nws tsis hlub Hmoob os. Tus no nws kaus Hmoob xwb no, nws los kaus Hmoob, nws los dag Hmoob, ntxias Hmoob xwb, nws tsis hlub Hmoob no. Hlub Hmoob mas tsum coj nyiaj mus pub Hmoob, Hmoob txom nyem pub Hmoob li kuv, pom leej twg txom nyem tsim nyog pab, pab li kuv mas thiaj yog hlub Hmoob as. Twb tsis yog tias mus pab lawv ho yog mus dag lawv li nyiaj noj xwb ces tus Maum Yias no mas tsis yog tib neeg zoo na, sawv daws tau ceev faj na, nws tseev dag ntxiv os, tsis muab nws rhuav kom txaus na, tus Maum Yias na. Yog li peb cov Hmoob Nyab Laj no ces ib co txom nyem xwb os, yog tias ib yam li lawv tuaj dag ces yeej dag tau yooj yooj yim, ib yam li no peb cov no yeej raug dag yooj yooj yim no, peb cov Hmoob Nyab Laj no na ib co txom txom nyem. Ua Hmoob Nyab Laj raug dag coob heev, cov kuv paub kiag xwb mas ntshe peb plaub caug leej li os, cov kuv paub kiag xwb no peb plaub caug leej li no. Kuv thiaj tuaj hais qhov no vim tias muaj coob leej thov kom kuv hais yom, coob leej thov kuv hais kuv thiaj hais na. Ces Hais kom txawm tias nws tsis muab peb cov nyiaj rov qab los los thaum nws tsum nws txhob tuaj dag dag cov me nyuam ntsuag txom txom nyem lawm, yus cov no twb txom txom nyem txaus lawm txhob tuaj dag dag lawm. Nws nim khav hais tias, nws nim khav rau kuv hais tias nws mas niam nplua nuj tshaj plaws nyiaj mas siv tsis tag tab sis mas nws twb tsis muaj nej cov nyiaj thim rau nej, nws tsis muaj nej cov nyiaj rov qab rau nej. No ces ntshe nws lam, nws khav ntawm ntug cub nkaus tib los cov koj kuv xav. Nws tuaj khav rau kuv tias nws mas nyiaj mas muaj pua pua lab dollar xwb tab sis mas kuv thiaj tias ua cas nej cov nyiaj tsawg tsawg xwb nws them tsis tau pog mas yeej lim hiam qab ntsia nws tuaj khav rau kuv mas nws khav hais tias nws muaj nyiaj ntau tshaj plaws li tab sis mas nws them rau nej nws them tsis tau li. Qhov no ces paub tias tus pog no ces lub tswv yim dag thiab tus tib neeg cuav ces yog tus no mas. Thaum nws tuaj qhia mas nws niam coj kiag nws tus txiv los thiab os, nws tuaj qhia hov. Nws tus txiv Phub Thaub, Thaub Laus Hmoob Mes Kas ntawd los tus laus laus ntawd na? Yog tus laus laus, me ntsis rau rau pliaj ko. Tus hu ua, nws tus txiv, tus Nom Kwm Vwj no mas, Nom Kwm Vwj no mas tus ntawd mas. Tus pog no ces nws los qhia hov mas nws coj kiag nws tus txiv los ntawm ib sab, kuv tus txiv tus no ua peb, ua lub tuam txhab no, lub tuam txhab no yog wb lub no nws hais. Nws tias lub tuam txhab nkawd lub no los? Nws tias nkawd lub, yus twb tsis paub ces yus yeej ntseeg. Lub tuam txhab no yog Suav lub xwb na. Nkawd mus sau npe ua dag ua zog hauv xwb na. Nkawd mus sau npe ua dag ua zog hauv xwb, lub tuam txhab no yog Suav lub xwb na. Nkawd twb ua tsis raws Suav txoj cai na, nkawd twb yuam Suav txoj cai lawm. Kuv tseem yuav ua ntawv foob xa nkawd mus tom Suav lub tuam txhab os, kuv tseem tab tom ua ib co ntawv no yuav xa mus tom Suav tuam txhab tias tus Maum Yias no muab Suav lub tuam txhab no ua puas suab puas npe tag lawm. Kuv muaj pov thawj txaus lawm, nej cov pov thawj los txaus. Cov pov thawj lawv muab tej duab cuav, tej nyiaj cuav, thaij tej thooj nyiaj cuav ntawd coj mus tso rau hauv. Cov pov thawj no txhaum txoj kev cai ntawm lub tuam txhab na, txhaum lawv txoj cai, kuv tseem muab xa rau tom lawv lub tuam txhab os. Thaum koj ua, pab xa ntawv mus kom nws thiaj paub tias txhob tuaj dag dag peb Hmoob lawm, dag peb Hmoob ces peb txom txom nyem, twb txom txom nyem lawm los tseem txais txais ub txais nyiaj txais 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 ntau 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 twb tuaj rau nws los tam sim no ces nws muab cai tej hloov tas, thaum nws qhia nws qhia txawv, thaum nws yus rau npe tas nws los nkag mus yus tsis nkag mus hauv, ob hnub yus rov qab nkag mus hauv los nws cem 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 nws nej ua tsis raws kuv txoj cai ces nej tseem nyiaj kuv tsis xa rau nej kiag lawm no nkaus ces ua ces yeej paub kiag tias nws dag ces cov nyiaj ces yus tsis cia siab li kiag li. Yog kawg. Tus tib neeg nws qhia tsis ncaj ncees na, yog tias nws muab qhia tiag tiag raws li txoj cai uas Suav ua cia no ces tsis muaj leej twg kam nkag mus li vim txoj cai nws nyuaj heev. Txoj cai uas Suav ua cia no mas nws nyuaj heev, nws tsis yooj yim, nej ua tsis tau no, txoj cai no nws nyuaj heev. Ces nws yuav tsum dag rau nej tias tso nyiaj ces nrhiav qhua ces tau nyiaj xwb, tsis yog li ntawd no. Thaum kuv twb nkag mus saib Suav txoj cai, Suav txoj cai nyob rau hauv mas nws nyuaj heev li no, nws nyuaj tshaj plaws kawg, nej yeej tsis muaj lub peev xwm ua tau na, nws yeej paub tias yog yuav tsum ua raws txoj cai li Suav ua ces nej cov Hmoob Nyab Laj ces nej tsis muaj lub peev xwm ua tau na, es nws tseem tuaj dag nej tsis, qhov no qhov kuv paub tias tus neeg no dag vim cas. Nws yeej paub tias txoj cai nyob rau hauv nyuaj heev na, yog ua raws lawv txoj cai na, tab sis nws yuav tsum tsis txhob muab Suav txoj cai no coj los ua, ces nws muab nws txoj cai uas nws tsim nws dag txoj coj los dag nej ces nej ua tsis tau ces thaum nws dag tau nej cov nyiaj ces nws hais lwm yam lawm no xwb na tus pog no na. Nws yeej muab, nws yeej xav hos nws txoj cai coj los ua yooj yim xwb es nws thiaj dag tau yooj yim. Yog kawg. Tam sim no thaum twg yus rau npe tas hauv lawm no ces nws muab txoj cai no hloov kiag lawm. Yog kiag mas qhov koj ces txhua tus Hmoob Nyab Laj hais li koj rau kuv li mas hais tias thaum tsis tau nkag mas nws hais tias yooj yooj yim xwb, kov xov tooj, sawv los kov xov tooj nrhiav ob tug qhua ces tau noj nyiaj tag ib sim neej. Nws hais li no mas thaum nej sau npe, nej tso nyiaj ces nws muab txoj cai ntxeev hlo rau nej ces nyuaj heev rau nej lawm no na. Qhov no Hmoob txhua tus Hmoob Nyab Laj hais lo lus no kuv, qhov no yuav cas tsis yog dag na. Qhov no ces tseem dag noj dag haus vim tias yog tias tsis dag mas yuav tsum qhia kom tag tag raws txoj cai kuv mus paub kuv mus pom nyob rau hauv Suav lub tuam txhab hauv no. Nyob rau hauv lub txoj cai lub tuam txhab hauv no nws nyuaj heev no, qhia ncaj rau nej no nws tsis yooj yim no, nws nyuaj heev no. Thaum yus poob ib teg nyiaj ces mam li paub tias lawv muab hloov kiag, yus mam li paub tias tam sim no ces yus cov nyiaj ces lawv dag tau ces lawv tsis muaj hnub muab rov qab los li. Lawv txoj cai lawv thaum lawv tuaj qhia yog tias lawv, thaum lawv tuaj qhia hauv es lawv qhia tias txoj cai no mas ua ib mas ua no, Ob mas ua li no, peb ua li no yog lwm hnub nej ua tsis raug txoj cai no no ces peb cov nyiaj peb yuav siv xa rov qab lawm no mas yus txaus siab thiab. Yog, yog kawg. Tiam sis lawv twb tsis qhia li ntawd ne, lawv twb tsis qhia ntawd, lawv tsuas qhia tias nej tam sim no nej los rau npe hauv no, nej hmo tuaj kawm hauv no xwb ces yog nej nrhiav tau qhua xwb ces nej tau noj txhua txhua lub hlis li lauj. Tsis muaj ib lub hlis nej tsis tau nyiaj noj li lawm no. Ces ua yus cia ntseeg ces yus cia poob nyiaj dawb ces thaum twg yus rau nyiaj tas yus twb rau nyiaj ntau li ntau hauv ces mam li hais tias nej tsis ua raws, tam sim no nej nrhiav tsis tau qhua, nej ua tsis raws li ua txoj cai hauv tawm txhab no ces nej cov nyiaj peb tsis xa lawm no ces thaum no yus paub kiag tias yus cov nyiaj ces lawv muab noj tas mas. Yog, yog kawg. Thaum koj xa nyiaj koj xa rau leej twg? Koj cov nyiaj, thaum koj xa nyiaj koj xa kiag rau, koj xa leej twg ua ntej leej twg mas xa rau tus maum Yias ntawd, koj xa leej twg ua ntej? Kuv nyob nyob nram Nyab Laj no ces tus tij laug nws xa ntej los yog tus tij laug uas nws xa ib tug lej uas daim npav rho rho nyiaj ko na, ces nws xa ib tug lej ko tuaj wb ces wb xa rau tus lej ko ib xwb. Tab tus lej ko, tus dab laug tias nws nyob pem Nplog, wb xa mus pem Nplog, wb xa nyiaj mus txog pem no ces nws mam li mus rho nyiaj pem ces nws mam li muab pauv ua nyiaj i, mam muab peb cov nyiaj Nyab Laj no pauv ua cov nyiaj qhov xa mus tim Meb Yias. Es tus tim Nplog yog leej twg na? Lawv puas qhia nej tias leej twg na tus tim Nplog na? Kuv tsis nco qab nws lub npe thiab. Poj niam txiv neej na tsis paub los? Poj niam, poj niam, tus pem Nplog ko yog poj niam. Tim Nplog tsis muaj tsawg tus na, tim Nplog raws li kuv paub muaj ob tug los peb tug xwb lauj tim Nplog na. Ib mas yog Meb Xis, ob mas yog Meb Kawm, ho tshuav ib tug thiab kuv tsis nco qab tus no lawm. Tshuav tus hu tias Kab Zuag Vaj thiab, tshuav tus ntawd xwb. Yog sub, yog sub mas ntawm peb Nyab Laj no, ntawm peb Nyab Laj no mas muaj cov nyob Diam Npias no muaj ib tug hu Maiv Khu no thiab. Maiv Khu ko lawv twb muab ncaws tawm sav, tus ko na lawv twb muab nws ncaws tawm, lawv tsis yuav nws sav. Yog, hais txog cov no ces, no ces yeej paub tias lawv dag ces tsis ntseeg li lauj. Ua yus twb txom nyem txaus thiab. Cas kuv qhia rau nej, thaum lawv kom nej niaj hnub mus kawm ho nej mus txog lawv qhia tsi na, lawv niaj hnub qhia tej lus qub xwb, lawv pheej kom nej niaj hnub mus kawm tsi na, twb tsis muaj lus tshiab li ne, ces nej lus qub tas li xwb ne puas yog mas? Yog lawv niaj hnub qhia, lawv qhia txog tshuaj, muag tshuaj tas, ces lawv qhia txog muag yam tshuaj tom ntej, tas lawv muag ib yam lawv ho qhia yus mus nrhiav neeg thiab no thiab, lawv qhia mas yus mus nrhiav tau ib tug, ib tug nyob rau yus sab xis, ob tug nyob sab xis, ces mus nrhiav ib tug nyob sab laug ces yus tau nyiaj pub dawb, nrhiav tau ib tug ces yus tau ib qho nyiaj pub dawb, nrhiav tau ib tug nyob sab laug ces tau qho nyiaj pub dawb. Koj rov qab nrhiav tau ib tug hluas ntxiv sab xis ces yus peb tug qhua yom, ob tug sab xis ib tug sab laug, ces yus tau nyiaj pub dawb thiab. Lawv qhia. Nej yuav cas tau nyiaj pub dawb ib sim neej ne, suav txoj cai kuv twb paub zoo. Koj tsum mus sau npe, koj tsum mus sau npe nyob rau hauv suav lub website hauv internet hauv, koj tsum mus sau npe, koj tsum muab koj tej ntaub ntawv kom raug kev raug cai, koj tej ntaub ntawv tom bank, txhua tsav txhua yam kom raug raug cai no coj mus tso rau hauv suav lub koom haum hauv na. Nej twb tsis muaj tej no tso, nej hais qhov ncauj xwb na, nej cas tau na. Yias lawv dag nej, tus maum Yias lawv dag nej xwb na. Yuav tsum muaj ntaub ntawv txhua tsav txhua yam peb teb chaws Fab Kis mus rau teb chaws Amelikas txhua yam, koj yuav tsum muaj ntaub muaj ntawv kom raug kev raug cai no. Nej twb tsis muaj ib qho ntawv tseem ceeb os, Yias, tus maum Yias nws nug nej tias koj yuav tsum muab koj daim ntawv tawm koj lub tuam txhab nyiaj tim Nyab Laj koj, koj yuav tsum muab koj lub xeem lub npe chaw nyob xov tooj, koj tus email txhua tsav txhua yam li no. Koj twb tsis muaj tej no, lawv twb tsis nug nej tej no ne puas yog? Yog kawg, lawv tsis nug, lawv tsuas tias nej tuaj rau npe hauv no, nej tuaj tso nyiaj tas nej nrhiav tau qhua ces nej tsuas noj nyiaj mus txog thaum laus nej tuag lawm los nej cov me nyuam tsis tau noj thiab. Tus maum Yias ne, maum Yias, maum Yias, maum Yias dag tiag tiag. Yuav tsum muaj txhua yam li kuv hais no na. Txhua yam li no, koj yuav tsum nkag, koj yuav tsum nkag mus rau hauv Suav lub tuam txhab hauv, koj mus rau npe rau ub rau no txhua txhua yam kom raug kev raug cai no. Mas koj raug lawv txoj cai mas koj thiaj tau nyiaj noj tiag tiag na. Ho yog koj nej muab rau tus maum Yias ces maum Yias nqos tag, maum Yias twb tsis nug nej tej ntaub ntawv no na, maum Yias twb tsis quav ntsej nug txog nej tej ntaub ntawv no li na. Es nej yuav cas muaj nyiaj qhov twg los lub tuam txhab ntawd twb tsis paub nej tias nej yog leej twg na, lub tuam txhab ntawd na. Tsuas paub tus maum Yias tib neeg ces nej cov nyiaj nej xa mus ces maum Yias muab ntsaws nab tsho ces maum Yias xa ib qho nyuag tshuaj rau nej ces tag li ntawd xwb na, maum Yias lub tswv yim lim hiam ntawd na. Peb twb xa nyiaj mus ces Maum Yias peb tias kom yog Maum Yias tsis kam muab peb cov nyiaj rov qab los lawm no ces Maum Yias xa peb cov tshuaj tuaj no ces Maum Yias tias nej cov tshuaj mas yog tias tam sim no nej yuav kom xa tuaj nej mas nej tsum tau them ib leeg 2 lab rau 3 lab rov qab tuaj ntxiv mas thiaj li tau nqi xa cov tshuaj tuaj thiab no nws hais. Txawm yog dag mas nws twb dag nej cov nyiaj tau ntau tau mas twb tsis txaus nws tseem dag ntxiv dag ntxiv kom nej pluag, dag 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 kom nej tuag kiag thiaj zoo nws lub siab na. Twb dag tau nej ob peb phav dollar lawm twb tsis txaus lawm, tseem dag ntxiv thiab lauj. Nej saib tus tib neeg no tus Maum Yias no lub hlwb lub tswv yim ua lim hiam na zoo li no na. Thaum nws twb qhia yog kuv hais coj neeg tag ces nws qhia, nws ho qhia mus txog qhov nej tuaj no mas nej tuaj muaj ib txoj cai kev sib tw no mas leej twg tw yeej mas lwm hnub mas Maum Yias yuav ua ntawv tuaj tos tus ntawd mus ua si rau teb chaws koj. Cov teb chaws uas lawv tso tso duab haus koj cov chaw ua si zoo tshaj plaws. Tus Maum Yias no tseem tos tau nej thiab ces kuv tus tsev no cia li tuaj tis ya xwb na. Hnub twg tus Maum Yias no tos tau nej mus Nyab Laj mus Nplog mus tim Meskas teb ces kuv cia li tuaj tis ya lawm xwb na. Kuv twb tsis caij dav hlau lawm. Kuv mam li muab koj cov lus no ua pov thawj tso rau hauv yom. Kom ib yam txawm tias nws tsis yog ib qho uas tseem ceeb los thov kom peb cov Hmoob sawv daws tau hnov kom txhob raug dag ntxiv lawm tib los. Yog mas qhov tseem ceeb ces tsis xav kom tus Maum Yias no lawv pab pawg dag nej ntxiv mas tus Maum Yias no hais ncaj tias leej twg yog tias poob rau tus Maum Yias no lawv pab pawg ces tsum kiag txhob raus tes no xwb mas poob nyiaj dawb dawb li no. Kuv hais ncaj ncaj cov tau noj, cov tau cov nyiaj noj tiag tiag uas tau nyiaj tiag tiag ces yog cov uas nyob qib siab saud saud xwb, nyob li Maum Yias los rau hauv cov Maum Yias cov qhev na yom. Maum Yias los rau Maum Yias cov qhev no mas tau tiag tiag na. Lawv muaj nyiaj sib faib os, lawv muaj nyiaj sib faib mas lawv tau tiag tiag os. Tab sis nej cov hauv qab no ces nej yog cov tub mab tub qhe mus khwv mus nqa nyiaj coj mus pub rau lawv noj xwb na, nej tsis tau na. Nws zoo li ntawd na, txoj hauj lwm no kuv paub zoo mas tam sim no na kuv paub zoo kiag li ntawd mas. Thaum lawv tuaj qhia mas lawv tsis qhia tawv tawv mas thaum twg rau npe tag mas Meb Yias mam li qhia tias leej twg yog tus pem hauv paus ces cov me nyuam tag nrho cov me nyuam nram qub qab ces them nyiaj mus ces tus twb yam tus uas tus thawj coj pem hauv paus tau noj tag cov nyiaj ko thiab no. Thaum ub lawv mam qhia no thiab os. Tus tau noj, tus tau nqos cov nyiaj no ces Maum Yias thiab Maum Yias cov qhev xwb no. Ho nej ces nej yog cov tub mab tub qhe uas me me es nram qab no mus khwv ciaj khwv tuag nqa nyiaj rau tus loj pem noj, khwv ciaj khwv tuag nqa los rau tus loj pem noj. Nej zoo li ntawd xwb, nej tsis tau dab tsi li. Qhov no yog qhov piv txwv ces zoo kiag li no xwb no, lo lus piv txwv na. Yog kom tij laug, yus txawm coj tau pes tsawg tus qhua los lawv muab cov nyiaj noj tas huv huv li xwb. Lawv tsuas xa me quaim los rau koj tias qhov no koj li, koj coj tau qhua no mas. Yog mas, koj txawm mus nrhiav tau 10 leej, 100 leej, 1000 leej, koj txawm mus nrhiav tau coob npaum li cas los cov nyiaj no ces muab xa tag nrho rau tus Maum Yias na. Ces tus Maum Yias muab me me es ntawm zoo nkaus li ib phaj mov na, zoo nkaus ib phaj mov ces koj muab kiag rau, nej muab kiag rau tus Maum Yias noj ces Maum Yias muab nej ib leeg ib lub, ib leeg ib lub mov nej noj xwb na, nws zoo li ntawd na. Yog ntawd, Maum Yias tias zoo li daim teb nej twb, yog thaum lawv tuaj dag na yog ces lawv tias zoo li daim teb thaum lawv tuaj dag yus na lawv tias zoo li daim teb nej twb muab luaj, peb twb muab luaj du du, nej cia tuaj cog qoob tos noj xwb nej tseem tsis ua thiab. Maum Yias lawv lub hlwb ces kuv qhia rau koj na, kuv qhia rau koj, lawv tsis tias zoo li daim teb twb muab luaj du du nej cia mus cog qoob cog loo nej noj tsis ntawd na. Maum Yias lub hlwb ces lub hav zoov nuj txeeg ntsuab xiab ces Maum Yias dag tias kuv muab pub rau nej, kuv muab pub rau nej mus khwv noj ua teb ua vaj ua tsev nyob nej tsis mus luaj. Thaum nej muab luaj do do, nej muab luaj do do zoo cog qoob cog loo zoo vaj ua tsev tej Maum Yias tias no, no yog kuv thaj av tsis nej thaj av nej khiav tawm no xwb na, zoo li ntawd na Maum Yias lub hlwb na.